Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Abâ', Pak. Dinah anu, ayo tren, Pak. Dinah Senawi, Pak. Anak tren minggu sih kan, Pak. Aduh, aku itu mau nih, no. Tren anak. Tur. Tur. Sak kriyo. Keliru. Joker Bali. Hah? Joker Bali. Rama, Rama, Rama nyaman, jiyâ. Nah, mau beli motor kok.